Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya? Semoga selalu sehat ya, selalu dalam lindungan Tuhan, dilimpahkan rezekinya ya, amin. Ya alhamdulillah, hari ini kita masih diberikan rezeki ya, masih diberikan kesehatan. Jadi hari ini kita masih bisa pergi mancing lagi ke Waduk Gajah Mungkur bos ya. Dan untuk spotnya kali ini ngambil spot di Mbah Polo bos ya. Kita baru aja sampai spot ini, posisi sekarang jam setengah 6 pagi. Kita tadi berangkat dari rumah jam 4 pagi ya, kita baru berangkat. Ternyata di sini kosong ya, nggak ada yang mancing. Jadi kita bebas pilih tempat ya. Bebas, mumpung udah ini ya, udah serangan fajar ya, kita mau beberes dulu biar nanti lempar langsung strike ya. Oke, tetap simak videonya, jangan kemana-mana, tetap di Salwa Bolang.